السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bugün ben İd hutbesine verdim. Onun için ben bu hutbe için sadece Vadlen Mesih Aleyhisselam'ın bir yazısını okuyacağım. Ve herkese ona dikkatli vermeli. O şöyle diyor: Müminin dünya ile ilişkisi ne kadar geniş olursa olsun, bu onun yüksek mertebede erişmesine vesile olur. Çünkü onun gayesi dindir. Dünya ilişkilerinin geniş ve iyi olması, amacın din olması şartla iyidir. Yani dünyevi ilişkilerin asıl amacı din olmalıdır. Müminin bir belirtisi, onun malı, mülkü ve makamı dinin hizmetçisi olmalıdır. Bu müminin belirtisidir. Yani onun malı, mülkü ve makamı dinin hizmetinde olur. Dolayısıyla asıl mesele dünyanın bizzat amaç olmaması, aksine dünyayı elde ederken asıl gayenin din olmasıdır. Dünyalık kazanırken bile amaç dinimizin daha iyi olması ve dine hizmet etmek olmalıdır. Dünyayı da dinin iyiliği için kazanmalısınız. Yanlış işler yaparak dünyanızı ve ahiretinizi mahvetmek için değil, tam tersine ahiretinizi ve dininizi güzelleştirmek için dünya kazanmalısınız. Mesih Aleyhisselam şöyle buyuruyor: dünya dine hizmet edecek şekilde elde edilmeli. Nasıl ki bir yerden bir yere gitmek için yolculukta binek ve yol ağzı alınır ve buradaki asıl amaç binek veya yol ihtiyaçlarının kendisi değil, varılacak hedefe ulaşmaktır, menzile ulaşmaktır. Aynı şekilde yolculukta yanımıza aldığımız tüm bu kolaylaştırıcı şeyler yolun rahat geçmesi ve hedefe varmamız içindir. Yoksa sadece onlardan zevk almak için değildir. O şöyle buyurdu: İnsan dünyayı aynı bu şekilde onun dinin hizmetçisi sayarak elde etmelidir. Allah-u Teala şu duayı öğretti: Ey Allah'ım, bize dünyada da güzellikler ver, ahirette de güzellikler ver. Hazreti Mesih Aleyhisselam şöyle diyor: Allah-u Teala'nın bu Rabbana atina fid dünya hasena ve fil ahirete hasena talimatında dünya öne alınmıştır. Yani bu duada önce dünya var. Fakat hangi dünya? Önce dünya edilmiştir. Ancak neden ve hangi dünya? Ahirette güzelliklere vesile olacak dünya güzelliği. Öyle bir dünya ki
elde edildiğinde ahirette de fayda sağlansın. Ahirette de güzelliklere vesile olacak dünyalıkları nasip olsun. Yoksa bizi ahirette mahcubiyetle karşı karşıya bırakacak olanlar değil. Tamamen dünyaya dalındığında netice mahcubiyet olacaktır. Mesih-i Maud şöyle buyuruyor. Bu duanın öğretilmesinden açıkça anlaşılıyor ki bir mümin dünyayı elde ederken ahiret güzelliklerini gözetmelidir. Aynı zamanda dünya güzelliği ifadesiyle bir Müslüman müminin dünyayı elde etmek için başvurması gereken tüm o en hayırlı vesileler zikredilmiştir. Dünyayı seçilmesi iyilik ve güzellik getirecek her türlü yöntemle elde edin. Başka bir insanoğluna eziyet verecek veya hem cinsleriniz arasında bir utanç ve ayıp sebebi olacak yollarla değil. Böyle bir dünya şüphesiz ahiret güzelliğine vesile olacaktır. Öyle bir dünya kazanın ki bundan sadece siz değil insanlık da faydalansın. Dünyada sizin için aileniz ve yakınlarınız için utanç kaynağı olacak hareketler bulunmasın. Aksine tertemiz, iyilik ve takva üzerinde kurulu bir hayat olsun. Böyle bir hayat sürdüğünüzde ve ömrünüzü bu nitelikte bir dünya kazanmak için sarf ettiğiniz size hem dünyada hem de ahirete lütuflar getirecektir. Nitekim bugün dünya genel olarak kendi amaç ve menfaatlerinin peşine düşmüş, kişisel çıkarlar öncelikli hale gelmiştir. Milletlere baktığımızda insanlığı değil sadece kendi uluslarının düşündüklerini görüyoruz ve bu hırsla kendi yıkımlarını hazırlıyorlar. Bizim ise böyle bir ortamda dünya ve ahiret güzelliklerini Allahu Teala'dan istemeye yönelmemiz gerekir. Kendi dünyamızda ve ahiretimizi düzeltebilmek, her türlü afetten korunabilmek için bu yöne çok daha fazla dikkat etmeye ihtiyacımız var. Allahu Teala bizi en Elhamdülillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yahdihillahu fela mudille lehu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر